Oke Mas Bro, kali ini kita akan membongkar motor Mio ini gajah total ya. Setelah tadi saya membongkar sesi motor Beat ya. Motor Beat lama ini krukasnya geol tuh udah dibongkar total. Udah dicopot krukasnya, ini krukasnya ya. Kemudian kita akan ada PR lagi, yaitu adalah Mio lama ini, Mio Automatic Smile. Nah kasusnya itu gancet Mas Bro, tidak bisa diselah dan mungkin mesinnya itu nggak bisa bergerak ya. Oke, seperti apa kasusnya? Ayo mari kita simak. Posisinya ini putih-putih, sebelah sini juga ya, ini pada karatan, pada nieng. Nah lo, ini rollnya masih kondisi baru ya. Ini bekasnya masih baru dan belum lama juga, belum gepeng ya. Untuk starter sendiri masih oke Mas Bro. Untuk pelornya oke Bung, kita coba untuk memutarnya, apakah masih bisa? Oh ternyata nggak bisa, ini kayak sistem apa ya? Wah parah banget ini, apa kira-kira ya Mas Bro ya? Tuh bunyi cutak-cutak. Tuh bunyi cutak-cutak gelak. Pokoknya kita bongkar di bagian sininya kopnya ya. Wow, ini ada pertanda apa ini bro? Ini saya menemukan aluminium. Tuh di sini tuh. Ini remukan aluminium apa ya? Ada yang tahu nggak? Oke Bung, kita buka sama-sama ya. Oke, sidoba. Oh, ternyata ini klepnya jebol. Parah banget, sumpah. Waduh, ini semakin banyak aluminiumnya, Mas Bro. Ini ada yang tahu nggak tanda-tandanya itu apa? Ini udah muter-muter ya pistonnya kayaknya loh Mas Bro. Oh ke dalam sendiri, oblak. Oblak, gila. Apa ini? Coba kita lepas. Tambah penasaran aja nih, apa yang terjadi Mas Bro.
Saya semakin gelisah nih. Wow, wah, pistonnya katut. Wah, jebol mas bro. Wah, astagfirullahalazim. Gendeng iki rek. Mantap jiwa. Willy, gila, semuanya hancur mas bro. Ini versi motor apa ini? Pecah buringnya, piston pecah, buring pecah, pokoknya semuanya pecah. Aduh, Willy, ini kancing pistonnya sampai di sini mas bro. Wow. Depan apa ke belakang ya? Walah. Wah, ke belakang susah apa ya? Wah, ke depan coy. Gila, cuman depannya doang ini. Buset, aluminiumnya ini kemana ya kaki-kakinya itu? Menakutkan.